Acholi an ia peyom utero dong kare marom mene malok pa ngom apa petum ia Acholi utero dong kare marom mene malok me Balalo petum ilo Acholi utero dong kare marom mene malok me land grabbing petum kilo Acholi. This is my message. Both Acholi Dutch matiga karo ke chan ibuni. It is very stupid. Men neno ni Acholi, they pretend to be very soft on other tribes. Umito te ke mukene uwi kum ke mukene Awira. Kuno wunu tika ta nieno ke nino. Mwa ki mwa due ki due dan tika ta ilok me ngoma pa. Ino ni Acholi no ling. Doki ken kalo. Dio ipa Balalo tika balo ngom. Acholi Wiro kom Lurok Awira. Min ango mado pore wi Acholi ma Acholi long ubange we level ma pegi twero reacting. Pegi twero tero jemi mati serious. Kare do o ma Acholi umira guwe news mo ki ken makati o chakaro ki ni Acholi unego dana di pingoma pa Acholi unego dienya di pingoma pa amin pe Balalo Acholi Wiro kum Lurok Awira eni ye pilu wi Lurok dio ipa Balalo li dano chak nekogi dano chak wologi ka wek wi lobo chak neno ni Acholi chwingi tika chwe yodu atama watwer neko ki dio ini ben pe neko dio ini ke ken wagien jo mite der en Lurok man magitika bien ka gwako dio ini kama neke ki nek ya nera wawiru Lurok mati ofi madon gubet kono en mangi kilo gite der kanyi we clear them out kenen ka Balalo mo o kidiang kodi min mo ni mo chawa wen dog I can blah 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 peo be konya Acholi at this point ngoma pa kumbedi kaun ni luak mwaka ma loin ayira ti kubero kone Acholi mati are akeni un potwer tetatero un potwer chelu dano ki bawa ba ki yat ki jok ni kor mo jom tika ne Acholi kor mo jom tika mai dio ya Acholi una Acholi do timo ngo jone me kwok ki ken Kwantong kwanya tero wagani nedano bene wamiro winyo news ni Acholi unego kor mo jom pi bieno ka mayo diang wano miro winyo bene news ni Acholi chilu ne wek ka wek
ka mente wangu chak yabu. Achuli dong gweno mo. Achuli dong swam kama dano pe beri ye ngarumo kan chero mer kunu timo gi moy kana ye mero. Lurok ka go biano ge Wiro cham ki kienwa. Dio ini gi chamo lumwa. Jemi madua ta manero le. Dano ni wano poison in general. Kar ini madwa oye ini kar mo ma pe mero ni kong dare wa ikan jeni chwini. We must put it in action. An man logo ni kan la la mote ka nyuara nget ganga la nyola la mote ka nyuara ke diang nget ganga tum bafu wewe. Ibi tawa ke diang ni we. Ngoma we ka chuli ma diang ni yerugi. Ilero diang ni kwet kila tiano do. Don't even talk to them. Pebe look at it. We gunen ka diang tika toye. Chuna chue ma konye pe. An kaono ni la mo ada tika gwa ko diang ni ngera ma tika nyuara ingoma. Won ke diang ni wen bi doctor wario. Tengo achulu bangi keren. Luga jua kimana ka yang nugi tere ni bachuli ni kuchero kwa. Lugi lu wul mana ka yang nugi ni bachuli ni kuchero kwa. Lugi lu hii ma yang nugi ni bachuli ni kuchero kwa. This is the time we need you people to start supporting dan migwako chako tiji komlula kego. Ketika chiru garo kater ingoma pa pepe winyi ni achuru chiru mo achil peke binyuto mo ni achuru do chiru be eno ne ko pere kormo jong biro ne achuru chu pepe winyi mo ni ina achuru yo chiru inigo no to achuru ne ro ini pere mo mada achuru do no ni be bada menyur ni gen gi be gen gi mood bada gen they are very soft to buff wewe we achuru. Mostly cho do mini lo bachuli mo karga we o jemi we wi mon nyuali wi mon piri wi mon ko bedi wali mo balalo be we wi mon tika di mo balalo ki dio ki lu tiya ngegi no won cho ki babu ki yare kom kon ka ver o mele de center. Achuli matima be di town kacha achuli ma be matima kwa ma be di Kampala kacha pebo par pe yana achuli meti de chan di char ka ini in meti char ka ini ina ye you take action igen madi wiwu miru yap tich wiwu jo mati office go bin go supporting un no un kong o nyuru action ma min inda ko karga umukuro awala nuoyo ni kaono ni la rok mo tika nyuar an ingera inget ganga kwaro diange nyuar an inget ganga
Won ki diane ni weny udugu rinyo. Warinyo no be peke be chamo pian poison ne wang ke yiki bi yugi weny ngom. Aloko machunya chweba. Neno dano mana tayar tika mako embi la bombal. Neno dano tika tawa la bombal. Chinino duju no achuri tika loke ken. Ko. Kalo Lurok twero forging mi bergi mudugu. Wana churi do pinga po twero forging mi bergi mudugu. Sudan choka choka ini miyo ini kiwe oberi. Dano can be with anything they want illegally to protect them. Gamente wek voro dano. Kar o ma pemiro dano cha wek lo me voro. Find any ways to protect your home, to protect yourself, and to protect your environment, to protect around you. Make wako nget gengi, make wako kuoni. Ngo marat kachuli. Ngo marat kachuli. Kare o mi chako nyotu gero maya chuli lo tikere choni weny ikum Lurok. Pecha wa weni waliej. Waliej. Ungeyo ngomo weko mini echitie. Nonsense.